evening. Anywhere where you dey watch me, please subscribe for my YouTube channel. My name is Goodness Joy. Please subscribe because I wan talk this evening, because wetin I still dey use my eye dey see, and wetin I still dey hear, and wetin people still dey tell me. Now I wan come talk today, this evening, because this Morocco here wey we dey, this Morocco wey we dey, as I dey see many many things wey dey happen for this route, this route wey we dey, say Morocco route wey we dey so. I see many things wey dey happen. Na im make me still come out this evening. Make I still talk small for inside wetin I fit still advise people. The advice wey I wan still talk, if una still like, if una still like o, una take. If una no still like, una still leave am. Wetin I come talk this evening, because wetin women and men, wetin dey happen for this route, Morocco route wey we dey so, e no good. One for inside, we wey be woman, we too dey use our, we too dey gossip. I know wetin dem call, na wetin dem call gossip. Gossip be say all this lie lie, aproko, wetin dem no do, wetin dem no see, wetin dem no use take send you message. Na im be gossip. Benin say, "Ohe, ohe." Na im Benin, na im gossip mean for Benin. Ohe. One for inside, because we wey be woman wey dey inside, I no still count myself comot, because I still be woman. I too understand, because wetin dey happen for this route e no good at all. Na im cause I come out this evening, make I still talk small for inside. Wetin I fit still talk. I say make I still come out this evening, make I still talk. We wey be woman wey dey inside, if we see our sister, make we dey love am. If we see our brother, make we dey love am. No you think say, "This one na Yoruba, this one na Francophone, this one na Asian, this one na Calabar." We go talk say because say we no be the same tribe, we no go love ourselves. We go dey use teeth take dey chop ourselves. That one good? E no good. E no good at all. E no suppose make we dey use teeth take dey chop ourselves. We be one Africa. We be one Nigeria. If we see am say, if na Yoruba o, na Hausa o, na Calabar o, make we take hands, we take dey carry our sisters. Make we still use that hand we take dey carry our sister. Make we still use that hand take carry am, carry them like that. Not to say, "This one no be my mama born am, or this one no be my papa born am." Make you no draw am near body. You go see am say e dey die dey go, you no go help am. Or you dey see am say e dey fall for fire, you no go draw am comot for the fire. Make you rescue am. That one good? E no good. My brothers and sisters, now I dey talk about so. E no good at all. E suppose make we dey love ourselves. No talk say, "This one, this one, you come tell me say," maybe dem see am say two friends dey play. Dem don see am say the two of them dey play, their friend, e don too tight. Dem go want make dem scatter the friend. That tight wey e tight, you know, dem want make dem scatter am because dem no like good things. Good things, dem no like am. Because dem don see am say two of them, dem all tight. Dem no come see wetin dem wan do two of them. Dem say, "Ah, this friend, e don too long, e don too tight. E don tight well well. I wan do some, I wan go scatter this one head for this one." Make dem see am say, okay, me go, if he don scatter him head, he go see am, the other one go see am say, the love wey dem get each other, other dem no go scatter, other dem no go quarrel. If dem come quarrel, na you come like. Abi if dem come dey fight for street, na you come like. E no good. My brothers and sisters, na dey talk about, e no good. E suppose make we dey use hand take dey hold each other. Make we use hand take dey love each other. Make our heart, our mind, make e clear. No be say, if you see, you don spoil am for back. If you say, hey, Ije Josephine, or Ije Glory, or Ije Blessing. You come dey open teeth when you know say you don spoil am for back. Ofe no, oma no, ofe no, gboma no, ofe no, oma ori oma. Rat wey dey kill person, e go dey blow am. E go dey chop you, dey go, e go dey blow you. Na him full this root, na him full this Morocco here, na him full this Usda here. E no good. E no good. As your mind clean, as e clean to your own, as your mind dey clean to your own sister, make e still clean to your own friends. Your friend wey dey follow dey play, make e clean to am. E no good. E suppose make we love ourselves. Make we love ourselves. Abeg. Abeg. Abeg, make we love ourselves. Abeg. Na beg I dey. Make we love ourselves. Na be the woman o. The men o. The men o. Dem don comot for Nigeria o. Dem don comot for Nigeria. As dem take comot for Nigeria, dem no talk say if dem don reach this route, dem don reach this Morocco route, dem come gather. Dem say na meeting dem wan come do for Morocco. Where dem dey go, dem no face where dem dey go. Gossip. Man, dem say, as dem dey see woman wey dey gossip, na so dem dey see man wey dey gossip. Man go just sit down, dem go just sit down, dem go just gather, dem go dey gossip on another person wife. Another person wife wey you know say you get your own woman for house, you no dey gossip your own woman. You go dey gossip another person, your friend wife, you go dey gossip. Man wey dey gossip, wetin dem call that man? He's a useless man. Oviohuo. He's a useless man. Oviohuo. Na that man be. You go dey gossip your friend wife. If you see am, that woman, no man wey never fuck am for this Morocco here. You go see that man, you go say he see am for Medina yesterday o, he come dey fall here, he see am for him with Arab or him with one black man. You see there? If you see, dey concern you. Make your business, make e carry you, make your business. Make put am for your pocket. E no concern you. No be you get toto for am. No be you get body for am. E no concern you. Na me I dey talk to so. E no concern una. E no concern una, my brothers. E no concern una. If wetin you wan use yourself take do for this Morocco, make una leave them. If una no, una see am say una high, una high, una high, una no feel, una no want make una dey see them. The best thing, if una no get where una dey go before, una just dey go, na una see them. Use handkerchief take cover your face. Make you pass. If you don pass them, you comot the handkerchief comot for your face. Make you no see them. Wetin be your business? E concern them, e concern una. Una all dey smell for inside house. Una all don scatter for una house. Una no fit arrange am. Una no fit arrange, una no fit arrange am. Una no fit dey talk to una wife for house. Una go dey gossip another person o. Wey una all don smell, una all dey smell, una all don scatter for una hand. Una no fit repair am. Na another person o. Na una dey put for hand. Na una dey put for mouth dey talk. Una put am for table. Una go dey discuss another person wife. E concern una? E concern una? Na una business? Na una carry am comot for Nigeria? Wetin be una o? E no concern una. E no concern una at all. Make una business, make e carry una. If una just see only one gin, only one bottle, una put am for ground. Everything wey dey, wetin, the one una see o, the one una no see o, una go just dey talk am. Oh yeah, if the other one wey maybe una don discuss am finish, una go see the person tomorrow. The woman come dey say, "Pardon mo, palamogun." Wetin una never know, if that woman greet una, una never eat curse. Na curse na una dey eat so. Na curse na una take dey rub body. What I know so, una don disgrace am. Una don gossip am. Una see the person tomorrow, e go come greet una. Una come believe say wetin una talk about the woman, una body, una go come get that mind. Una go free una self. Na una so una mind go dey judge una. Una mind go dey judge una. I beg my brothers and sisters. Now I dey talk about so. I beg. Make una no dey gossip una friend wife. Make una no dey gossip them. I beg. E no concern anything wey wan use himself take do. E no concern una. Make una face una own business. Make una face una wife. Make una face una children. I beg. I beg. Make una, I beg, I beg, I dey. I beg. Make una take off una own. Make una take off una house. Make una take off una children. Make una take off una wife. Wey una marry put for house. Make una no dey gossip another person wife. I beg, make una no dey gossip another person wife. I beg, now I still come talk about today. I go still end am today for here, like for here. I go still end am today. As na so I still talk am reach today. Where I for stop, I go continue there another time. Please subscribe for my YouTube channel. I beg that red button. Make una just press am. If una don press am, una don subscribe be that. I beg. I beg, make una subscribe, make una subscribe for my YouTube channel. I don first talk am just now. My YouTube channel, Goodness Joy. Please subscribe, Goodness Joy. My YouTube channel. Please subscribe. Just press that button. If you just press am, you don subscribe be that. Please, I love you all. Bye bye. Mwah.